me oleme Barbaraga öörongi peale. Ja siin on ikkagi võõrad inimesed ka siis. Ei, ma lähen maha. Sa võid selle võõre ette panna oma võidu. Tere hommikust. Klooni ameti. Kell 7 hommikul. Tänast vlogi alustame me otse ülekandega Rootsi kruisilt. Ja ma pean tõdema, uni oli päris hea. Üks asi, mille ma olen enda jooksel reisil avastanud, on see, et Rootsi kruis ei olegi täielik katastroof, kui sa ei tule siia kella 5 nii hommikul pidu panema. Ja reaalselt eile õhtul me läksime. Me ostsime mingi kell 11 õhtul teed. Piparamendi teed. Me läksime, me vaatasime väikse loengut, me istusime selle nagu akna ääre peal. Ja see olid teised normaalsed inimesed ka. Ja siis ma meenutasin neid aegu, kui me juutšikidega siin Rootsi kruisil käisime. Ja ütleme nii, et need olid päris valusad meenutused. Kas sa mäletad, Barbara, kui ma lasin omale südamed põskede peale joonistada? Rootsi kruisil või? Jah. Ja isegi nagu siin kajutis magamine. See oli täiesti normaalne. Ma ei tea, miks ma valmistusin nagu nii palju hullemaks. Ja nüüd ka kogu see rongis magamise kogemus, ausalt, ei tundu nii hull. Jah, ma mainisin sõna rongis magamise kogemus. Ma ei ole teile veel rääkinud, miks me siin reisil oleme, aga ma võin teile öelda, see on väga põnev. Ma annan teile ühe vihje veel. Backstory on see, et minul on siis meditatsiooni appis peaaegu 40 päeva streak. Mis tähendab, et ka täna hommikul pidin ma mingit meditatsiooni tegema. Ma näitan teile, millist ma tegin. Ma tegin business travel meditatsiooni. Me oleme tegelikult Barbaraga siia reisile saadetud Rail Baltica poolt. Kes ka sponsoreerib seda vlogi, nii et musid neile. Me tulime siis eile öösel kruisilaevaga Stockholmi. Me oleme siin täna kuni hilja õhtuni. Ja kell 11:30 lähme me Barbaraga öörongi peale, sest see on see, kuhu meid Rail Baltica saatis. Nad ütlesid, hei Maria, kas sa tahaksid katsetada öörongiga sõitmise kogemust ja kuhu see öörong meid viib, see viib mind ja Barbarat Kopenhaagenisse. Aga kuna see rong läheb alles kell 11:30 õhtul, siis meil on siin sisustada terve päev. Eks näis, kuidas meie õhtu siin Stockholmis kulgeb. Thank you.
mul on teile update. Me leidsime TikTok-kaljud. Ma kordan, me leidsime TikTok-kaljud. Ja siia saamine oli seiklus, for sure. Me arvutasime Barbaraga, kuidas see on nii tore, nagu kui sa oled kuskil ilma selle pressureita teha mingeid asju ära, siis juhtuvad kõige toredamad asjad. Ja tead mis? Ma nüüd hakkangi nii reisima, Barbara. Nii, et ei ole pressureita... täita mingit plaani, appi, kohe kui keegi kuskilt mööda tuleb, siis ma hakkan karjuma peidan oma kaamera ära. Ja mingi Rootsi väike poiss just ütles meile midagi. Need samad Rootsi poisid, kes hoopis tegelikult olid 22, küsisid Barbara numbrit. Ja ma reaast antsin oma päris numbri. Ta oli mingi, are you famous YouTubers? Yes. Yes, baby, we are. Update, nagu te nägite, siis Barbara otsustas andama päris numbri, aga kuna me unustasime panna Eesti area koodi sinna ette, siis nad jõudsid sinna kõrval kaljule ja karjusid meile peale, you gave us a fake number. Nad ei olnud 22, I know for a fact. Nad olid 20 ja nad ei julgenud öelda, täpselt nagu mina. Võt, kus me oleme ikka teadjad. Oosad, see reis paneb mind mõtlema kõikide mu reisimiste põhimõtet üle. Tundub, et siin on teha järeldusi. Ma ei tea veel, milliseid too. TikToki kalju nurgakene. Sa olid väga tore, aga I'm done. Ma olen üle nii fucking higiine. Ja ma ei ole mingid informatsiooni saanud, kas sa löörongis saab end pesta. Ma miski pärast eeldan, et mitte. Nii et sellisel juhul tuleb üks higiine rongisõit minu ja Barbara poolt. Oi, mul on mere veel õhna. Ta tunneb merevee lõhna. Mida mina olen praeguseks hetkeks aru saanud on, et minust ei saa kunagi regulaarset reisijat. Sa olid eelmises klipis. Ma olen kõik ümber mõelnud. See reis paneb mind mõtlema kõikide mu reisimiste põhimõtet üle. Ja tead mis? Ma nüüd hakkangi nii reisima, Barbara. Sa oled nii haige. Kui mõni telekanal tahab mulle pakkuda oma reisishowd, siis teate, ma võin kõike teha. Okei, ma võin justki kus magada. Ma võin justki kui vähe asjad kasvata. Ma arvan, et sa valetud. Ei, ma ei valeta, ma ei valeta. Sa ei ole nõus kõike tegema, ma tean siin piisavalt. Aga mida ma pole nõus tegema? Ma olen nõus kõike tegema. Sa pole nõus mingi magama kuskil, kus ei ole duši. Kuule, sa jätad must nii halva mulje praegu. Ma võin vabalt magata kuskil, kus pole duši. Iga nagu kujutate, et sa ei saa ennast nagu normaalselt pesta mingi 4 päeva. 4 päeva on lebo! Ma peaks 2 nädalat ka vastu kui vaja. Lihtsalt, kui keegi teile mind ei nuusuta, siis sobib. See on nii naljakas, kuidas reisides kaovad ära nagu sotsiaalsed reeglid. Sest reaalselt nii nagu sa ütlesid, kujutad, et sa lamaksid niimoodi Kadrioru pargis, nagu me siin praegu... Okei, samas, I guess see ei ole nii imelik. Ei. Kadrioru park on okve. Imagine, et sa oled Viru keskuse ees seal pargis. See on see vibe praegu. Mind ja Barbarat liigutati kajutites üks klassi alla poole, ehk siis teise klassi. Alguses ma olin bammed, mõtlesin, et ma ei saagi esimese klassi öörongiga sõita. Aga siis ma mõtlesin, et milline normaalne inimene ikka sõidab esimeses klassis, kes on meie vanune. Ei, kui sa üldse sõidad, siis sa tõenäoliselt sõidad teises või ma ei tea, mis klassid seal veel on. Nii et mingil moel see on isegi lahedam, sest siis me saame anda teile the real experience. Kuidas on mitte esimeses klassis sõita, sest nojah, olge mausad, kellel selle aeg raha on. Kell on saanud 22.33. Peaaegu on aeg meie öörongi väljumiseks. Viimased tunnid me oleme Barbaraga veednud siin rongijaamas, need on olnud küllaltki katsumuste rohked, vahetada riideid seal rongijaamas. Siis me käisime toidupoes shoppingul, mul on poole küüned ära murdunud, asjalood on... huvitavad. Ja nüüd me siis tulime siia ja me leidsime selle rongi üles. Vaadake seda. Mul on natuke hirmus, aga hakkame minema live reportaaž öörongile saabumisest. Siin nagu pole mitte kedagi, ka võrreldes mingi lennuki või laevaga. Sa lihtsalt otsi oma tuba üles ja astu sisse. Näeme 14. Tundub, et esimest klassi nad vist üldse ei teinudki. Nad kirjutsid, et see oli damaged või midagi. Carriage 14, 56, 50. Ma olen nii segadus. Siin on nii pala. Aga siin on LED lights. Aga siin on mingi paljas. Siin on mingi paljas mees. Oh my god, lõpetage ära. Lõpetage. Ma hoian, ma hoian. Ja siin on ikkagi võõrad inimesed ka siis. Ma lähen maha. Ja aga meil on 50, mis teate see 51 kui 56 või? Aa, see ongi meie oma. Palun vaadake seda, kus ma olen. See ei meenud sulle
Kuidas me magame siin? Ma alles nüüd taipasin siis googeldada nagu night trainide kohta. Siis ma leidsin mitu artiklit, mis on mingi aned võivad väga hirmsad tunduda, kui see pole varem käin. Ma mingi jõpp. Nüüd me facetimesime Janniga, ta oli mingi täteri lolli töö ja rongid ongi sellised. Ma proovin esimest korda siia keskmisele ronida. Kuidas sa siia üldse saad? Redeliga. Kuidas ma siia saan? Kas see üldse peab mind? Aga see ei ole hullu, kui sa oled kõrgemal. Kui me näeme üksteist, see on norm. Ei, issa, mõtle, kui sa kukub alla. Sa võid selle mõre ette panna oma. Või toha! No nii, kell on saanud 23.45. Me oleme ennast siin vagunis paika seadnud. Nagu teile on juba tuttavaks saanud, siis mul on vana hea meditatsiooni app. Miks mul mingi stressilaigud on ka näo peal? Ma tean, mis meditatsiooni ma täna õhtul teen. Ma näitan teile. Night train meditatsiooni. Nüüd lähen magama, sest mu nägu ilmselt ütleb, et ma peaks. Hea tööd! Tere hommikust! Kas te teete seda tunnet, kui te nagu arvate, et te vist magasite, aga see ei ole päris kindel? Ja nagu te ärkasite, olid ka asendeliseid süles ja sellel mina täna öösel. Oota, ma poseerin Barbara piiriili jaoks ruttu. Räiget loksutas! No, kell on 6. Nii ja Barbara, kuidas ma... Ei, ei, kuidas magasid sina? Ma ütlen edasi neile, siis... Ütlen nüüd ruttu, ma ei taha ennast ka nii kaua näidata. See on see vähene uni, mis ma sain. Barbara ütleb, et ta magas suht samamoodi nagu mina. Ehk tundub, et tema ka ei maganud, siis tal jäid airpoodsid ka koju. Siis on mingi, näitab öösel mulle, et näitab oma karpis, et tühi ei ütle mitte midagi, nii saadab otsa mulle. Siis ma olen mingi, no nii, varastati. Selgus, et ta vist ise unustas koju, nii et see on ikkagi parem stsenaarium. No nii, sõbrad, jätkame live reportaasiga. Me oleme jõudnud Malmö Central Stationisse, mis ei olegi nii hirmus, kui minu isa mind hoiatas. Kõige värske mulle ei ole, aga loodetavasti oleme juba varsti oma Kopenhaageni rongi peal, sest teda ausalt ma juba tahaks seal olla. Kes vaatab, kuidas ma hakkan oma videoblogikest siin tegema. Siin meie hotelli vastas majas on üks tüdruk, kellel on sellised nunnud hairclipid ja ta näeb välja täpselt nagu üks meesõbranna, keda me teame Barbaraga ja siis ta teeb endale meiki. Ta võttis selle kollase juuksekeeli välja. Ma isegi tean, mis juuksekeel see reaalselt on ja ta praegu mingi sätib oma silma alusid ja see paneb mind nii väga tahtma Kopenhaagenisse kolida. Rääst, meil oli mingi üks esimene 10-minutiline rattaots, mis me sõitsime ja ma juba planeerisin, okei, nii kelle ma kaasa võtan, millega ma tegelen, et seda renti afford ja ta kauaks ma siia jään, ma tegin terve plaani valmis, okei? Kui te näete mind aasta pärast siia kolima, siis ärge olge nagu mitte üks aas üllatunud. Me tulime oma õhtud veetma siia sadamasse, kus ääres kõik istuvad ja ma tahan teile rääkida ühest tüdrukust. Tema asjad olid juba siin enne, onju. Siis ta tuli ujumast välja oma bikiinides. Ta oli läbimärg, aga ta ei olnud külm, mitte üks raas. Ta tuli istus siia täiesti paljalt, noh, mitte paljalt, aga... Ta tuli istus siia, onju, oma bikiinides. Ta ei värised mitte üks raas. Ta vaatas ringi, ta pani kõrvakapid pähe, ta kuulas muusikat. Ta istus, nüüd ma näitan. Ta istus siin samas, meie kõrval. Siis üks hetk ma vaatan. Tüüp on välja võtnud oma märkmiku. Ta on võtnud veel oma pastak
kas ta joonistab, on ju, ta joonistab. Läheb natuke aga mööda, ta keerab lehte ja keerab veel korra lehte ja seal on järjest kõik täis kirjutatud lehed. Ta hakkab kirjutama, ta kirjutab oma rohelise pastakaga. Mina oma seal kõrval vaatan, et huvitav, et millest ta kirjutab, et kas nende skateritest, kes seal teisel pool seda äärt seal skateivad või millest ta küll võiks seal kirjutada, ta teeb oma journalit, on ju. Pali rahulikult riides ja sidus oma ujumispüksid, oma seljakoti mingi välimise nagi külge ja mingi ma ei tea mida ja läks minema. Ja see tüdruk oli tegelikult mina. See tüdruk olen mina siis, kui ma Kopenhaagenisse kolin, sest see päev tuleb, okei? Okay? Ja Barbara selles mõttes nagu miski pärast ei võta nagu vedu, et ta arvab, et ma nagu ei tule. Et tal on plaan selge, et tema tuleb, aga miski pärast mind pole seal plaanides ja ma ei tea, mis selle põhjuseks on. Aga mina olen võtnud plaani, et mina siia üks päev kolin. Ei, siin tundub täiega mõnus. See on täpselt siuke asi, mida ma kujutan, et kõik kohalikud siin teevad. Nad istuvad siin kai, on see kai või? Nagu kai ääres, neil on ujumisriided, nad lihtsalt ujuvad, neil ei ole kunagi külm. Ja neil on alati huvitavaid asju, mida ma märkmikusse kirjutada. Ma olen nii kerge saak kõikidele. Mis mõttes sa oled kerge saak? Ma olen kallis kaamera käes, ma näen nii kui nii loll välja. Siis ma käin poolpallit ringi Stockholmi linnas. Aga see kott on küll parim investeering. Ma panen veel nii. Nice. Okay, you're ready to go. Nice.